Spanglish con Ramón Pachá. From Dominican Republic te queremos enseñar. Spanglish en YouTube lo puedes encontrar. De forma muy sencilla te vamos a explicar. ¡Empecemos! Estudia desde tu celular, computadora o tablet. How to conjugate verbs in English. How to conjugate verbs in English. ¿Cómo conjugar verbos en inglés? Vamos a iniciar conjugando el verbo open. Lo primero que tenemos que hacer para conjugar un verbo es utilizar los pronombres I, you, he, she, it, we, you, they. A cada uno de estos pronombres nosotros le vamos a añadir el verbo que queremos conjugar de esta manera. I open, you open, he opens, she opens, it opens, we open, you open, they open. Antes de continuar con cada una de las reglas, vamos a analizar la conjugación de este verbo. Como podemos ver, el pronombre I y el pronombre you van conjugados con el verbo en su forma base, open, escrito tal cual. Pero cuando llegamos al pronombre he, she, it, estos se le añade una S, por eso lo resalté en color amarillo. Se le añade una S en la tercera persona del singular. Y el plural we, you, they se conjugan también con el verbo en su forma base, open. Lo que sucede aquí es que tenemos ciertas reglas para conjugar cada verbo en inglés en tercera persona del singular, con estos tres pronombres, he, she y con it. Vamos a detallar cada una de esas reglas. Les recuerdo, estos pronombres son en tercera persona del singular. También estas reglas que voy a explicar a continuación se aplican cuando conjugamos en presente simple y lo utilizamos con oraciones afirmativas. La primera regla para conjugar verbos en tercera persona del singular es que aquellos verbos que terminen en consonante nosotros les vamos a agregar una S, tal como sucede con este verbo que tengo aquí de ejemplo, open. Termina en la consonante N y en tercera persona ya ven cómo le agregamos la S al final y se pronuncia opens. He opens, she opens, it opens. La otra regla nos dice que los verbos que terminan con la letra E también le agregamos una S. Los verbos que terminan con vocal más la Y, al final también le agregamos una S. Los verbos que terminan con la letra O con una S, SH, CH, Z, X, al final nosotros les vamos a agregar ES. También aquellos verbos que terminen en una consonante más la Y, cambiamos la Y por una I latina y luego le agregamos ES. Ahí tenemos esas reglas, las cuales se le agrega S al final y también aquellas que se le agrega ES. Continuemos. Bien, voy a dar ejemplo ahora con unos cuantos verbos, los cuales terminan en consonante y verán cómo en la tercera persona le agregamos una S. Aquí tengo el verbo sing, sing, que significa cantar. Eat, eat, que significa comer. También el verbo drink, drink, que significa beber. El verbo read, read, que significa leer. Y el verbo find, find, que significa encontrar. También le tengo aquí el verbo olvidar, que se pronuncia forget, forget. Vamos a conjugarlo. Recuerden, primero tenemos cada uno de los pronombres y luego el verbo que queremos conjugar. I sing, you sing. Ahora viene entonces la regla con la cual estamos trabajando. Este verbo termina en la consonante G, por tanto le agregamos una S ahora en la tercera persona. He sings, she sings, it sings. Y ya estos verbos, estos pronombres que están en plural, le agregamos el verbo normal como está en su forma base, sing. We sing, you sing,
they sing. Vamos a continuar ahora con el verbo eat, que también termina en una consonante, en este caso termina con una T. Ponemos los pronombres y luego le agregamos el verbo. Sería entonces I eat, you eat, he eats, she eats, it eats, we eat, you eat y they eat. Este es el verbo comer. Este verbo conjugado en el español sería yo como, tú comes, él come, ella come, eso come, nosotros comemos, ustedes comen, ellos y ellas comen. Continuemos ahora con el verbo read. I read, you read, he reads, she reads, it reads, we read, you read, they read. Les recuerdo, este verbo significa leer. Si analizamos entonces la conjugación de estos tres verbos, podemos notar que en la primera persona I, la segunda persona you y en el plural we, you, they, los verbos se conjugan de la misma manera, poniendo el verbo en su forma base. Ahora bien, cuando entonces llegamos a la tercera persona, he, she, it, cada uno de los verbos se le agrega una S. Vamos a continuar ahora con otra regla, la cual nos dice que los verbos que terminan en la letra E, también nosotros le agregamos una S. Aquí les tengo el verbo give, give, que significa dar. Tengo también el verbo make, make, que significa hacer. El verbo take, take, significa tomar. Continuamos con el verbo love, love. Ya ustedes lo conocen, este verbo es amar. El verbo like, like, significa gustar. Como pueden notar, todos terminan en E. Y la regla dice que le agregamos una S en la tercera persona. Vamos a conjugar el verbo give. I give, you give, he gives, she gives, it gives, we give, you give, they give. Ahora conjuguemos el verbo make. Con esta cantidad de veces que estamos practicando, no podremos olvidar todas estas reglas. I make, you make, he makes, she makes, it makes, we make, you make, they make. Y por último conjugaremos el verbo love. I love, you love, he loves, she loves, it loves, we love, you love, and they love. Vamos ahora con otra regla, la cual nos dice que los verbos que terminan con vocal más una Y, también nosotros le agregamos una S. Aquí les tengo un ejemplo con un verbo muy utilizado, el cual es play. Play. Este verbo significa jugar. Y aquí pueden notar que termina con una vocal y una Y. Entonces, cuando vayamos a conjugarlo en tercera persona, le agregamos una S. También les tengo el verbo pay. Pay. ¿Qué significa pagar? El verbo buy. Buy, que significa comprar. Y el verbo pray. Pray, que significa orar. Conjuguemos entonces el verbo play. I play. You play. He plays. She plays. It plays. We play. You play. Y they play. Ahí vemos cómo se cumplió la regla. Una S luego de la Y. ¿Por qué? Porque este verbo termina en vocal Y. Sigamos practicando. I pay. You pay. He pays. She pays. It pays. We pay. You pay. They pay. I buy. Perdón. Se me fue ahí un clic. Ok, continuemos. You buy. He buys. She buys. It buys. We buy. You buy. They buy. Ahora sí,
Tenemos aquí entonces la regla que nos dice que los verbos que terminan en O, S, SH, CH, X, Z, le agregaremos al final una E y una S. Iniciaremos con el verbo do, que significa hacer, el verbo go, que significa ir, el verbo miss, que significa extrañar, el verbo wash, que significa lavar, el verbo watch, significa ver, el verbo fix, que significa arreglar o reparar, y el verbo quiz, examinar. Bien, ya tenemos los pronombres y ahora conjugaremos el verbo do. I do, you do, he does, she does, it does, we do, you do, they do. Quiero recalcar lo fácil que es conjugar los verbos en el idioma inglés. Vuelvo y les repito, I y you, el verbo va igual, tal como se escribe en su forma base, y en plural, we, you, they, también igual. Lo único diferente es que en tercera persona le agregamos S o ES, como es este caso. Vamos a continuar ahora con el verbo go, que es muy utilizado, por eso puse estos dos verbos que terminan en O. I go, you go, he goes, she goes, it goes, we go, you go, they go. El verbo miss, que termina en S, le agregamos ES también. I miss, you miss, he misses, she misses, it misses, we miss, you miss, they miss. El verbo wash termina en SH, se le agrega ES. I wash, you wash, he washes, she washes, it washes, we wash, you wash, they wash. I watch, you watch, he watches, she watches, it watches, we watches, we watch, you watch, they watch. I fix, you fix, he fixes, she fixes, it fixes, we fix, you fix, they fix. I quiz, you quiz, he quizzes, she quizzes, we quizzes, we quiz, you quiz, they quiz. Este verbo quiz, aquí le agregamos ES al final, pero tiene la particularidad o la característica de que debemos de repetir la letra Z, tal como lo pueden ver ahora escrito. Vamos a continuar ahora con la regla que nos dice que cuando el verbo termina en consonante más Y, nosotros debemos de cambiar la Y por una I latina y le agregamos ES al final. Aquí les tengo el verbo fly, que significa volar. Try, que significa intentar. Apply, que significa aplicar o solicitar. Clarify, que significa aclarar. Bien, vamos a conjugar el verbo fly. I fly, you fly, he flies, she flies, it flies, we fly, you fly, they fly. Aquí vemos cómo se cumple la regla. La Y la cambiamos por I latina y agregamos ES. Solo en tercera persona, les recuerdo. I try, you try, he tries, she tries, it tries, we try, you try, they try. También el verbo apply. I apply, you apply, he applies, she applies, it applies, we apply, you apply, they apply. Los verbos que terminan en dos vocales
Es un caso que no es muy común en estos verbos, pero sí quiero mostrárselos. Por ejemplo, el verbo moo, que significa mugir. El verbo boo, que significa abuchear. El verbo woo, significa cortejar. El verbo coo, que significa arrullar. Y el verbo shoo, que significa ahuyentar. Estos verbos al final en tercera persona se le va a agregar una S. I moo, you moo, he moos, she moos, it moos, we moo, you moo, they moo. I boo, you boo, he boos, she boos, it boos, we boo, you boo, they boo. I coo, you coo, he coos, she coos, it coos, we coo, you coo, they coo. Quise terminar agregando estos verbos, ya que anteriormente les dije que los verbos que terminan en O se le agregaba ES, pero estos verbos son una excepción porque tienen dos vocales juntas. En un solo canal lo encontrará. En Spanglish con Ramón Payá. ¿Te imaginas que se podrían juntar dos idiomas muy hablados en un solo canal? Listening, speaking, writing and reading. Study with me and say I did. For Dominican Republic te queremos enseñar. Spanglish en YouTube lo puedes encontrar. De forma muy sencilla te vamos a explicar y sin dificultad tú lo hablarás.